Nanone ndagusuhuje kandi nkwaye ikaze wowe udukurikira kuri YouTube channel yacu Kwiga Indimi TV Rwanda. Tugeze ku kwiga igifaransa, icyongereza ndetse n'ikinyarwanda icyarimwe ni isomo rya kabiri. Niba udukurikiye ukaba utarakanda subscribe, bari tuheraho ubanze ukande subscribe, niyo nkunga yawe. Niba wumva udashaka gukanda subscribe, ushatse ntiwakwirirwa ukurikirana gahunda zacu cyangwa se amasomo yacu kuko ntacyo uba uri kudufasha. Reka dutangire isomo ryacu ry'uyu munsi. Turakomeza turebera hamwe amagambo y'igifaransa, tuyarebe mu cyongereza ndetse tuyarebe no mu kinyarwanda. Ici nous avons la famille. La famille ivuga umuryango. La famille, umuryango. Mu cyongereza ni family. Family, umuryango, family. Ici nous avons la femme. La femme, umugore. Bivuga umugore. La femme, umugore. Mu cyongereza ikaba woman cyangwa se wife. Woman cyangwa wife, umugore. Ici nous avons le fiancé. Le fiancé ni igifaransa. Bivuga umusore mwitegura kurushingana. C'est le fiancé. Mu cyongereza tuvuga fiancé cyangwa se engaged man. Fiancé cyangwa engaged man, umusore mwitegura kurushingana. Ici nous avons la fiancée. Mu gifaransa la fiancée bivuga umukobwa mwitegura kurushingana. Urabona ko aha twongeyeho igaragaza ko ari igitsina gore. Nituvuga la fiancée azaba ari umukobwa mwitegura kurushingana. Mu cyongereza tuzavuga fiancé, n'ubundi ntaginduka fiancé, cyangwa tuvuge engaged woman. Fiancé or engaged woman, umukobwa mwitegura kurushingana. Ici nous avons la fillette. La fillette bivuga umukobwa muto. Umukobwa muto niyo twita fillette. Muto mu myaka, agakobwa gato kakiri gato mu myaka, cyangwa umukobwa ukiri muto mu myaka tumwita la fillette. Mu cyongereza tuvuga young girl. Young girl, umukobwa ukiri muto. Dukomeze. Ici nous avons le filleul. Le filleul niyo twita godson. Le filleul, godson, umuhungu wabyaye muri batisimu. Ni ukuvuga ngo ni umwana wawe muri batisimu, uri papa we muri batisimu, niwe twita le filleul, godson mu cyongereza. Ici nous avons la filleule. La filleule ni umukobwa wabyaye muri batisimu. Ubwo ni umukobwa wawe muri batisimu. La filleule. Mu cyongereza goddaughter. Ici goddaughter, umukobwa wabyaye muri batisimu, goddaughter. Ici nous avons le fils. Le fils cyangwa se la fille unique. Le fils unique cyangwa la fille unique, ubuvuze ikinege. Ubwo ni uwavutse wenyine, nta murumuna wagira, nta mukuru we, ni umwe gusa. Niyo twita niba ari umuhungu tuzavuga le fils unique,
niba ari umukobwa tuvuge la fille unique. Mu cyongereza tuvuga only child. Only child, ikinege cyangwa se wavutse wenyine. Ici nous avons le frère. Le frère, musaza, musaza w'umuntu, niwe twita le frère mu gifaransa. Mu cyongereza ni brother. Brother, musaza w'umuntu. Ici nous avons le gendre mu gifaransa. Le gendre, umukwe. Ubwo umukwe ni umugabo w'umukobwa wawe. Umugabo washatse umukobwa wawe aba ari umukwe wawe. Uwo ni le gendre. Mu cyongereza akaba son-in-law. Son-in-law, umukwe wawe. Son-in-law. Dukomeze. Ici nous avons la grand-mère. La grand-mère, nyogokuru cyangwa se nyirakuru, niyo twita la grand-mère. Mu cyongereza tumwita grandmother. Grandmother, nyogokuru cyangwa se nyirakuru. Grandmother. Ici nous avons les grands-parents. Les grands-parents, ababyeyi b'ababyeyi banjye. Ni ukuvuga ngo ababyeyi babyaye ababyeyi banjye nibo twita les grands-parents. Ubwo ni sogokuru na nyogokuru bose hamwe. Les grands-parents. Mu cyongereza tubita grandparent. Grandparent mu cyongereza. Grandparent. Ici nous avons le grand-père. Le grand-père, sogokuru. La grand-mère ni nyogokuru, noneho le grand-père akaba sogokuru. Mu cyongereza tumwita grandfather. Grandfather, sogokuru. Ici nous avons l'homme. L'homme, ariyo twita umuntu muri rusange cyangwa se tukavuga umugabo. Igitsina gabo, l'homme, umugabo. Cyangwa se akaba ari umuntu muri rusange. Nabwo tuvuga l'homme. Tutitaye kuvuga ngo ni umugabo cyangwa umugore. Mu cyongereza ni man. Man nayo ivuga umuntu cyangwa se umugabo. Ici nous avons interdire. Interdire, kubuza. Kubuza n'umuntu gukora ikintu. C'est interdire, kubuza. Mu cyongereza to forbid. To forbid, kubuza. Ici nous avons la jeune femme. La jeune femme, umugore ukiri muto. C'est la jeune femme. Mu cyongereza tukavuga young woman. Young woman, umugore ukiri muto. Ici nous avons la jeune fille. La jeune fille, umukobwa ukiri muto. La jeune fille. Noneho mu cyongereza tukavuga young teenager girl. Young teenager girl. Ariko nubwo bavuga uti young girl gusa birabaye. Young girl, umukobwa ukiri muto. Dukomeze. Ici nous avons la jeune homme. La jeune homme, twabihuza twavuga la jeune homme, umugabo ukiri muto.
la jeune homme, ubwo udafite imyaka myinshi cyane ikabije. Twashyira mu cyongereza tukavuga young man, young man, umugabo ukiri muto. Ici nous avons régiment, régiment. Aha ku gitsina gabo tuvuga régiment, twagera ku bakobwa cyangwa igitsina gore tukavuga régimelle, impanga, abantu bavukiye rimwe, umunsi umwe ku mubyeyi umwe, impanga. Régiment iyo ari abahungu, baba abakobwa tukavuga régimelle. Mu cyongereza tukavuga twins, twins, impanga. Ici nous avons les liés, les liés bivuga isano, isano iri hagati y'umuntu n'undi, niyo twita les liés. Mu cyongereza tukavuga relationship, relationship, isano. Ici nous avons madame, madame ivuga umugore cyangwa se umudamu. Mu cyongereza tukavuga madam cyangwa mrs, madam cyangwa mrs bivuga umugore cyangwa umudamu. Ici nous avons mademoiselle, mademoiselle, inkumi cyangwa se umukobwa, ubwo ni utarashaka utarabyara, tumwita mademoiselle, inkumi cyangwa umukobwa. Mu cyongereza tukamwita miss, miss bivuga inkumi cyangwa umukobwa. Ici nous avons le mariage, le mariage, ubukwe, niyo twita le mariage, ubukwe. Mu cyongereza tukavuga marriage, marriage, ubukwe, niyo twita marriage. Ici nous avons marié, marié bivuga uwashatse umugore, ubwo ni umusore washatse umugore cyangwa umugabo washatse umugore, niyo twita marié. Mu cyongereza akaba ari mardi, mardi icyongereza married. Ubwo naba ari umukobwa ari igitsina gore, ari umugore washatse umugabo, ufite umugabo, tuzongeraho hano, ariko n'ubundi kubisoma ni kimwe, married, washatse umugore, married. Ici nous avons la marraine, la marraine, mama wa batisimu, ubwo ni mama wawe ariko wo muri batisimu, niyo twita la marraine. Mu cyongereza tumwita godmother, godmother, mama wa batisimu, godmother. Dukomeze. Ici nous avons la mère, la mère bivuga mama, la mère, mama. Tukavuga mother cyangwa se mom, bivuga mama, mother cyangwa mom mu cyongereza, mama. Ici nous avons monsieur, monsieur ivuga bwana, nka cyari tubwira umuntu ngo bwana, monsieur gikoreshwa ku gitsina gabo, monsieur. Mu cyongereza turavuga ngo sa cyangwa se mister, sa cyangwa mister, bwana. Ici nous avons le neveu, le neveu mwishywa, akaba ari umuhungu, mwishywa w'umuntu ari umuhungu, mu gifaransa tumwita le neveu. Noneho twagera mu cyongereza tukavuga nephew cyangwa se nephew, abisomwa mu buryo bubiri,
You can say nephew cyangwa nephew. Mwishywa w'umuntu ariko ari umuhungu. Ici nous avons la nièce. La nièce. Mwishywa ariko ari umukobwa. Mu cyongereza tuvuga niece. Niece. Mujye mubisoma neza uko mbisoma. Niece. Mwishywa ariko w'umukobwa. Ici nous avons les noms de famille. Les noms de famille. Izina ry'umuryango. Rya zina ritari rikristu ritari rinyamahanga. Izina ry'umuryango. Ndiyo twita les noms de famille. Mu cyongereza tuvuga surname. Surname. Izina ry'umuryango. Ici nous avons l'oncle. L'oncle. Nyirarume. Niyo twita l'oncle. Mu cyongereza tumwita uncle. Uncle mu cyongereza. Uncle. Ici nous avons le parrain. Le parrain. Papa wa batisimu. Papa wawe wo muri batisimu. Niwe twita le parrain. Mu cyongereza tumwita godfather. Godfather. Papa wa batisimu. Ici nous avons les parents. Les parents. Ababyeyi nibo twita les parents. Mu cyongereza tukavuga parents. Parents. Ababyeyi. Dukomeze. Ici nous avons pas juste. Pas juste. Bitarimo ubutabera. Iyo tuvuze ngo pas juste tuba tuvuze ngo nta butabera burimo. Mu cyongereza tubyita unfair. Ibintu biri unfair ni ibintu bitarimo ubutabera. Mu gifaransa akaba ari pas juste. Ici nous avons le père. Le père, papa. Le père, papa. Mu gifaransa tuvuga father, papa, father. Ici nous avons permettre. Permettre. Kwemerera cyangwa se gukundira. Permettre. Mu cyongereza tukavuga to allow. To allow. Kwemerera. To allow. Kwemerera. Ici nous avons la permission. La permission. Uruhushya. Nirwo twita la permission. Mu cyongereza tukavuga permission. Permission. Uruhushya. Ici nous avons les petits enfants. Les petits enfants. Abuzukuru. Nibo twita les petits enfants. Abuzukuru. Mu cyongereza tubita grandchildren. Grandchildren. Abuzukuru. Les petits enfants. Grandchildren. Abuzukuru. Ici nous avons le petit-fils. Noneho babuzukuru reka tubatandukanye turebe umukobwa tubivuga gute umuhungu tukabivuga gute. Le petit-fils ni umwuzukuru ariko w'umuhungu. Le petit-fils. Umwuzukuru w'umuhungu. Mu cyongereza tumwita grandson. Grandson umwuzukuru w'umuhungu. Grandson. La petite fille. Ici, la petite fille. Umwuzukuru ariko w'umukobwa. La petite fille. Umwuzukuru w'umukobwa. Mu cyongereza tukamwita granddaughter. Granddaughter.
umwuzukuru w'umukobwa tumwita granddaughter. Dukomeze. Ici nous avons proche. Iyo tuvuze proche aba ari hafi ya, hegereye. Twavuga proche de moi, ubwo ni hafi yanjye, hanyegereye. Mu cyongereza tuvuga close. Iyo tuvuze ngo ahantu ni close yawe, haba hakwegereye, aba ari hafi yawe. Twavuga ngo ikintu kiri close yawe, kikaba kiri hafi yawe cyangwa se kikwegereye. Close. Close to you. Hakwegereye hafi yawe. Ici nous avons séparé. Séparé ivuga batandukanye. Ashobora kuba ari abantu cyangwa se byatandukanye, ari ibintu byatandukanye. Uvuze ngo ukuboko kwatandukanye n'urutugu, ubwo le bras est séparé n'urutugu. Ukuboko kwatandukanye n'iki? N'urutugu. Mu cyongereza tuvuga separated. Separated. Batandukanye cyangwa se byatandukanye. Ici nous avons salué. Salué ni ugusuhuza. Nayo dushobora kubivuga mu buryo bwa accueillir. Ubundi accueillir bivuga kwakira. Ushobora kwakira umuntu umusuhuza. C'est saluer. Mu cyongereza tuvuga to greet. To greet, gusuhuza. Ici nous avons la salutation. La salutation ni indamukanyo, uburyo bwo gusuhuzanya abantu baba bafite. C'est la salutation. Mu cyongereza ni greeting. Greeting, indamukanyo, greeting. Ici nous avons se marier. Se marier, gushaka umufasha. Umukobwa dukoresha se marier, yaba ari n'umuhungu nabwo tugakoresha se marier. Ni ugushaka umufasha. Mu cyongereza tuvuga to marry. To marry. Ici nous avons la sœur. La sœur, mushiki. Mushiki wa. C'est la sœur. Mu cyongereza tuvuga sister. Sister, mushiki. Ici nous avons vouloir. Vouloir, gushaka. Ibyo twita vouloir. Iyo uvuze ngo nshaka kugenda, uravuga uti je vais partir. Nshaka kugenda. Bivuye kuri vouloir. Turavuga ngo je vais nshaka, tu veux ushaka, il veut ashaka, nous voulons dushaka, vous voulez mushaka, ils veulent bashaka. Iyi ni verbe mu cyiciro cya gatatu. Iyo tuyikora mu buryo bwayo bwihariye. Vouloir, gushaka. Mu cyongereza tuvuga to want to. Wenda I want to go. Nshaka kugenda. I want to go. Murakoze nshuti zanjye, mwe munkurikira umunsi ku wundi kuri YouTube channel Kwiga Indimi TV Rwanda. Muyibwire abanyarwanda bose bayimenye, niyo yonyine yigisha indimi neza ukazumva neza, kandi akaba ari YouTube channel izahoraho. Muzahora mudukurikirana mwiga, ntabwo tuzacika intege. Murakoze.